Polao Francis Kubera na wa go mola hantšhela strekeng sa Berea. Ke ho hokahanya batjha le Sesotho hore ba tsebe boemo ba bona le diqholotso le ho bua ka diqholotso tse ba kopanang le tsona letsatsi le letsatsi. Diphetoho di kgolo haholo hobane batho ba tseba boemo ba bona, ba testa mme le batjha ba testa. Setjhaba se kgotsofetse haholo ke mosebetsi ona wa Sesotho hobane Sesotho ya atameditse ditshebeletso pele a bona. Taba ya hore be ba testela haufinyane le taba ya hore be ba le dipuisano le batjha ba se ba kgona hore ba bua le batswadi ba bona. Setjhaba se ikutlwa se le motlotlo haholo ha matsatsi a pele bana ba sa kgole e ka batjha bana ke batho ba rekuweng ho ba tletsa mosebetsi ono, empa hona jwale tjenana ba qeletse ba kgotswe ehlile seo ba se bolelang ke nnete mme ba motlotlo ke hona.